Bydd y fideo yma yn eich arwain chi trwy gam gyntaf proses gymgeisio gan eich cyfrestru chi fel defnyddiwr newydd neu bresennol mwyn gweud cais am grant gan defnyddio'r system ar-lein newydd. I wneud cais am gyllid ar-lein, ewch i dudalennau cyllid gwefan Chwaraeon Cymru. Fe gewch chi wybodaeth am gwahanol grantiau yn un cynnig. Cliciwch ar y botwm ar-lein gwyrdd, ymgeisio, a fydd yn mynd â chi i system ymgeisio Chwaraeon Cymru. I wneud cais i'r gys gymunedol neu am grant datblygu ar-lein, bydd rhaid i chi gofrestru eich manylion gyda Chwaraeon Cymru i ddechrau. I wneud hyn, cliciwch ar y botwm Cofrestru ac wedyn nodwch eich cyfeiriad e-bost personol eich hun yn y bocs cyntaf. Os ydych chi wedi gwneud cais am grant yn ystod y 3 blynedd diwethaf ac os nad ydy eich cyfeiriad e-bost chi wedi newid, mae'n byr debyg bod eich manylion wedi gyfrestru gyda Chwaraeon Cymru yn barod. Os felly, pan fyddwch chi'n nodi eich cyfeiriad e-bost, bydd y system yn dweud wrthoch chi bod y gyfeiriad e-bost yn bodoli yn barod. Os bydd hyn yn digwydd, bydd rhaid i chi glicio'r botwm Canslo i fynd â chi nôl i'r brif sgrin mewn gyfnodi. Wedyn, rhowch eich cyfeiriad e-bost o dan yr adran defnyddwyr presennol a chlicio ar wedi anghofio'r cyfrinair. Bydd y sgrin ganlynol i'w weld. Ni fyddwch wedi dewis cwestiwn diogelwch ac felly bydd rhaid i chi glicio ar y botwm ailosod cyfrinair heb ateb y cwestiwn diogelwch. Wedyn, bydd yr e-bost yn cael ei greu yn awtomatig gan y system sy'n cynnwys cyfrinair dros dro i chi. Cliciwch ar Parhau a byddwch yn mynd yn ôl i'r brif sgrin mewn gyfnodi. Nodwch eich e-bost eto ac wedyn cyfrinair dros dro sydd wedi ei anfon atoch chi. Wedyn, bydd y system yn gofyn i chi nodi eich cyfrinair dros dro eto, a hefyd nodi a chadarnhau cyfrinair newydd sy'n bersonol i chi. Ar ôl i chi wneud hyn, cliciwch ar ailosod cyfrinair. Nawr fe fyddwch chi wedi ei mewn gofnodi'r system ymgeisio. Os ydych chi'n ymgeisydd newydd, neu os nad yw'r system ymgeisio Chwaraeon Cymru yn adnabod eich cyfeiriad e-bost chi, ewch ati i nodi eich cyfeiriad e-bost eto a chlicio ar Nesaf. Wedyn, bydd y system yn gofyn i chi os ydych chi'n athletwr eilitaidd sy'n gymwys i cael cyllid Elite Cymru. Mwyn penderfynu ydych chi'n athletwr eilitaidd sy'n gynnwys i cael cyllid, darllenwch y meini prawf cymhwyso ar y dudalen yma cyn mynd ymlaen. Ar gyfer y fideo yma, byddwn yn clicio Na. Wedyn, byddwch yn gweld ffurflen gyfrestru. Yma bydd rhaid i chi roi eich manylion cyswllt personol, fel eich enw, cyfeiriad cartref a chrifau ffôn. Hefyd, bydd rhaid i chi ddewis y sefydliad y byddwch yn gwneud cais ar ei rhan. Mwyn gwneud hyn, dechreuwch deipio enw sefydliad yn y maes sy'n dweud sefydliad. Os byddwn ni'n gwybod am eich sefydliad, byddwch enw yn dechrau ymddangos wrth i chi deipio. Pan fyddwch yn gweld eich sefydliad, cliciwch arno i'w ddewis. Os na fydd sefydliad yn ymddangos, efallai bod ni'n adnabod o dan enw gwahanol. Chwiliwch am rywiad gwahanol ar yr enw, fel Clwb Pêl-droed yn lle FC. Os nad yw'r sefydliad yn ymddangos ar y rhestr wedyn, neu os yw'r sefydliad newydd, bydd rhaid i chi anfon gwybodaeth ychwanegol i ni mwyn i ni allu sefydlu ar y cyfer. I wneud hyn, cliciwch ar y ddolen e-bost o dan sefydliad. Bydd yr e-bost wedi ei lenwi yn barod yn agor. Llenwch y bocsys perthnasol yn yr e-bost yma ac wedyn clicio Anfon. Bydd hyn yn anfon yr e-bost yn awtomatig i Chwaraeon Cymru. Atebwch y cwestiynau eraill ar y ffurflen. Darllenwch delerau'r defnydd, ddiciwch y boch cadarnhau. Wedyn, os ydych chi'n hapus gyda'r ffurflen, cliciwch Cyflwyno. Bydd Chwaraeon Cymru yn cael gwybod eich bod chi'n dymuno cael mynediad i'r system ac yn eich cysylltu chi ar eich sefydliad. Cofiwch fe all gymryd hyd at 2 ddiwrnod gwaith i brosesu eich cais ar-lein am gyfrestru. Ar ôl i ni awdurdodi eich cais am gyfrestru ar-lein, bydd cyfrinair dros dro yn cael ei anfon atoch chi. Defnyddiwch y manylion yma i fewn gofnodi'r system a dilynwch y camau sydd wedi ei nodi'n barod yn y fideo yma. Nawr eich bod wedi cael eich mewn gofnodi, byddwch yn gallu cael mynediad llawn i'r system ymgeisio Chwaraeon Cymru ac yn gallu gwneud y canlynol. Ymgeisio, gwneud cais am grant newydd, rheoli unrhyw geisiadau presennol,
rheoli eich manylion fel newid eich cyfeiriad e-bost neu eich rhifau ffôn ac ati. Cysylltu â Chwaraeon Cymru.